Azul, bonjour. Ass-agi n wass wis 2 n yulyu neɣ 2025, nawi ɣer l'ancienne gare routière akked la place de l'Olivier, anda ad twalim kra umaynut i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu, comme l'éclairage-akini icebḥen i d-yennulfan. Llant leḥwayeǧ yettbeddilen, tecbeḥ, ɛla kulli ḥal, tagi la direction i yettawin ar wanda nniḍen, takini bac ad tḍeggrem akka, rrṣaḍ kan axfifan. Voilà, voilà l'ancienne gare routière attah dakini. Voilà, takini l'Olivier, yewwin isem n la place de l'Olivier. Akka tettwalim. Turu mliḥ aseggas-agi, la place de l'Olivier.